Ríkisstjórnin hefur fengið vinnufrið í 12 vikur en nú komið nóg. Nú þarf Samfylkingin að láta til sín taka. Þetta megin inntak ályktunar frá stjórn Samfylkingarinnar í Ísafjarðarbæ. Stjórn félagsins skorar á ráðherra og embættismenn sem tengjast vafasömum viðskiptum og innherja tengslum í bönkunum að gera hreint fyrir sínum dyrum, ellegar segja af sér strax og fleiri eiga að yfirgefa sviðið. Þar við viljum sjá að fjármálaeftirlitið víki og Seðlabankastjórnin. Þetta krafa fólksins, þetta krafa baklandsins í Samfylkingunni. Svo virðist sem þolinmæði gagnvart samstarfsflokknum sé á þrotum. Það engu að treysta. Við getum ekki treyst fjármálaeftirlitinu, ekki Seðlabankanum, ríkisstjórninni ekki treyst. Undanfarin ár þá hefur Sjálfstæðisflokkur sett fingraför á allt hér landinu, hvort sem heitir Landsvirkjun, meira að segja Hæstiréttur hefur ekki fengið frið. Kannski það bara Háskóli Íslands sem stendur eftir sem maður gæti kannski treyst á. Þetta fingraför Sjálfstæðisflokksins sem við viljum afmá og við viljum að Samfylkingin, hún getur það inn í þessari ríkisstjórn og við hvetjum hana til þess. Bryndís segir baklandið eiga að veita aðhald og það séu komnar 12 vikur frá því bankakreppan hófst og ríkisstjórnin hafi fengið vinnufrið hingað til. En núna viljum við bara segja nú nóg komið. Nú viljum við bara að Samfylkingin hafi meira að segja inn í þessari ríkisstjórn. Ekki þó lagt til að stjórnarsamstarfinu sé slitið. Já, Sjálfstæðisflokkurinn hefur stjórnarumboðið og við vitum alveg að það mjög einfalt fyrir þá að hlaupa til Framsóknarflokksins með eins manns meirihluta. Þannig að það eru kosningar, ef það á að breyta, þá eru það kosningar sem að koma þá vonandi Sjálfstæðisflokknum frá.